Bienvenidos un día más a Maran Recti, primer y único vídeo del día, guachines. Pensaba que hoy no podía grabar, el ordenador me ha dado 8500 problemas y estoy grabando a las 12:30 de la noche, pero tenía que reaccionar a Humillaste sin hablar, desbloqueando logros en la batalla de los gallos del canal del Corral de Jimmy. Os dejo el link del vídeo de su canal en la descripción para que le deis amor. Sí, mi carita, este güey cabrón hacía muchísimo tiempo que no hacía un desbloqueando logros y dije, mira, ni aunque el ordenador esté 7 horas formateándose, no puedo dejar de reaccionar hoy al jodido Jimmy que me tiene que dar de comer para este jodido bíceps. Así que ahora sí, muchísimas gracias a todos por el apoyo que me estáis dando en estos últimos vídeos, guacho, que aunque sea un vídeo al día, lo estáis petando. Así que muchísimas gracias y ahora sí me callo y vamos con el corral de Jimmy. Ya lo sabéis que si la habéis visto, verla conmigo de nuevo, sino juntos de la mano por primera vez. 3, 2, 1, let's fucking go. ¿Qué hay, gente? Soy Jimmy y les doy la bienvenida al Corral. Finalmente, luego de miles de notificaciones y de más de una persona jodiendo día tras día sin parar, llegó el momento de la serie con la que inició este canal. Esta vez vamos a dividir los logros en 3 categorías, donde empezaremos con los fáciles y terminaremos con los más difíciles de conseguir. Así que vamos a darle. Abrimos con los logros de 100G. Estos logros son los típicos que te salen sin que los busques, pero eso no les quita ningún mérito. Quítate las lagañas, tus sueños de la mañana. Pero ya vieron que si parto a los favoritos, mano arriba de la gente que le gusta el pito. ¡Ah! ¿Vieron qué bonito? ¡Puta madre! ¡Eso sí se pito! Buenísimo. Sí, es que siempre se enojaba porque siempre perdía en toda la batalla, no le daban un What the fuck? todo al canalla, pero bueno, no hay pedo, que pase de la raya. Soy la fruta más puta que te gana. La puta hospital. Se me fue la puta línea, pero no hay pedo, vamos a cotorrear, ¿verdad? Ya, mentira, no. ¿Cómo es que tiene el proceso? Este rapper ya no tiene el don. Vete para el próximo año, güey, que vas en retroceso. 5. A estos raperos los trato como a mi hijo, que voy en retroceso, dice el amigo. ¡Ah! Regreso como Ricardo Milo. Loco del estilo, yo soy un titán. Respeto para tu madre, para el hijo Damián. Yo sé la gente donde están. El día que tu madre se siente orgullosa, el día que la puedas representar. Una vez pensado antes, ¿sí? Thunder the speaker, what the fuck. Venga, que voy. Yo en mi casa sí tengo a mi papá. Y tu papá es como tu freestyle, me pregunto dónde está. X, yo sé que no sigo yo, pero saludos para mi jefe y para mi jefa. Si ya acabó tu 4x4, ¿por qué no te callas? Pasamos a la Bueno, categoría fáciles de también. logros intermedios, los cuales tienen un valor de 500 Gs. Hostia, 500 Son logros G, guacho. más complicados de conseguir y por ende el esfuerzo tiene que ser aún mayor. Antes de pasar al primer logro de esta categoría, quiero ponerlos un poco en contexto. Normalmente, entre cada batalla de FMS hay descansos, donde se suelen poner recopilaciones de jornadas anteriores. En estos descansos, a Aude le gusta mucho subir a personas del público, para que batallen y cumplan su sueño de estar improvisando en un escenario. Lo siguiente se explica por sí solo. A verlo. Ah, pero que puede volar, pero este de un piedrazo ahora mismo su carrera se va a acabar. El serenito yo lo hago con fragores, el Fortnite escopeta y este ya se va para el puto suelo. ¡Tiempo! ¿Ruido para ellos o qué, mi gente? ¿Ruido? ¿Hay ruido no? Bueno, la gente está un poco apagada, ¿eh? Yo no digo nada. Chicos, vais a votar vosotros, ¿vale? ¡Ruido para Elements! Gracias, gente. Bueno, no hagáis tanto ruido, que se funden las bombillas. Tranquilos que el año que viene me veis Ruido. aquí, ¿eh?
¿Te has dicho? Que viene me ven aquí. Bueno, si te vuelvo a subir yo, dices. Sí, sí. Hostia, un 4. Qué broma, brother. Lo rompió solo, guacho. Lo rompió. Yo no te tiro como esos vergueros. Te gano porque te respeto. Así nos vemos. Yo no, es un minuto. ¡Cállate, puta! No te des conmigo, negro, por más que me insultas. No me Respeto a nivel misionero. No me vas a ganar nunca. Esto no lo hago ni de simulo. Pelo porrudo, bien que me dijiste que te gustaban. Por eso te demuestro que te tiro toda la rima improvisada. Este está como... Buena con estilo más pesado, acá termina la batalla porque no es que sea un cebado, sino que lo hago con estilo que suena acoplado. Le confieso, gente, de ella estoy enamorado. ¿Es cacha? ¿Es cacha? Siempre What the yo fuck? comienzo. Última. ¿Qué pasa? Te traigo mal recuerdo. Si te dejo el micro en el suelo, no creo que estés molesto. Con ustedes que toda la gente se prenda seguramente que no tiene nada para hablarme, seguramente que este rapero no ve la claridad. Espera que tú ya no tenías nivel, si cae águila te mueres, cayó sol también. No tienes necesario para hablarme de cómo se debe hacer. Yo estoy pasando la rima patólico como se debe de complacer. De copa en el mando, sabes que yo vengo improvisando. Levanta la mano mi hermano, que yo soy bueno rapeando. El año pasado me robaste improvisando. No puedes estar 2 temporadas robando el mismo banco. Vaya locura te digo, primo, sabes lo voy a partir. Ey, yo te sano el sopio, ey, soy mejor en sí. Y tú has hablado de mi nariz, la tuya es grande, cruza desde Tokio a Berlín. Vaya locura te digo, maniga. Levanta la mano, brother. La casa de papel es tu freestyle, señores. Ya entiendo por qué gana tantas competiciones. Le acabo de ganar. Levántame la mano. Es la instrumental. Tú eres Tokio porque los adolescentes te quieren más. Pero yo soy el profesor, el culpable de este plan. Y si os cuento, por mi puta madre que no la he visto. Os juro por Dios que no. Pero hacéis mucho spoiler lo que tiene. Tremendo A score, continuación guacho. se vienen los logros más complicados de conseguir, con un valor equivalente a 1000 Gs. Aún y What the fuck? buscándolos y esforzándote al máximo, es casi imposible desbloquearlos. Para que puedan entender el primer logro de esta categoría, es importante que sepan que si buscamos proof en el navegador y nos vamos a videos o imágenes, nos va a aparecer como primer resultado, cosa que en ese momento aún no pasaba. ¿Cómo te puedes parar como un hombre? Proof ya existía, ni siquiera te hiciste un nombre. Te voy a respetar cuando logres que al poner Proof seas tú el primer rapero que aparezca en Google. Salta Héctor Lavoe enfrente de los intocables, de los intocables, pero vas a ver que no me hables en este grandioso momento, porque raperos te voy a entablar. Yo no soy Cadillac, pero sueno fabuloso. Yo soy un tren y conmigo no te cruces. What the fuck? Vamos a rapear mientras tiembla. Rapear cuando tenés talento, por eso es que rápido sin esfuerzo, aunque no hay entrenamiento, pero yo te gano sin hacer calentamiento, porque yo tengo toda esta mierda dentro, pero es que yo sí te veo hacer, ahora que tenés mi contenido, intenta igualarme el doble tempo. Igual el doble tempo, pero no me importa porque la verdad soy bueno, por eso es que yo no meto nada de relleno, porque estoy matando esta mierda a todo esto rapero. Te puedo ganar incluso siendo tan bueno que no tengo que rapear con esta weá, te dejo en el... y yo te mando pal, esa sí te de rapear, loco tengo que ganar, porque así de simple no tiene nada para verme, seguramente que ese tema ya lo perdiste, viste cómo se agachó, eso predijiste, cuánto es muerto de lo culero que pasaste, te dormiste. Eso le dice a la gente, pero lo que hace parece un chiste de verdad que no es inteligente. Para el hip hop tú nunca vas a ser un referente, y camarón que se duerme. ¡Lleva la corriente! ¿Qué me decís?
recién empezás. Pero nombra al Leto, ¿por qué mierda lo nombrás? Gánate un cinturón o volvete para atrás. No recordás en esta liga por qué mierda estás. No sabés que aunque pasen los meses, es verdad, gracias a vos estoy en FMS. Pero hay algo que recordé y tiene sentido decirlo porque así lo sé. El detalle no lo entendés. El primero es porque me trajiste, el segundo me lo gané. Bienvenido al club. Querés que yo te pate y es lo que si tienes tú. Con la rima muy rápidamente se va para tu maldito viene. Este siempre piensa que la culpa tiene. Le ha echado la culpa en todo momento. Así que Sónico, hazme unos cortes desperfectos que se vayan como saliendo de tiempo. Que no me dejen rapear todo contento. Pero luego vuelves bien y arriba me le meto. Así se hace. Ves, te enseño con el ejemplo. Así se meten los beats. No puedes hacer nada porque soy el fucking king. Así que ya se va el Raptor. Pobre, la única forma de que tenga rap es en su nombre. Con esto cerramos el video de desbloqueando logros. Si no subo con frecuencia esta clase de videos es porque quiero que queden muy bien y que vean cosas que no han visto. Así que por favor, en primera les pido mucho apoyo al episodio del día de hoy y en segunda paciencia, que de verdad les aseguro que valdrá la pena. Sin más, nos vemos muy pronto con un resumen épico de la FMS México Jornada 4. Adiós. Me he puesto nostálgico, chicos. Cuánta nostalgia, guacho. Yo conocí a Jimmy por el desbloqueando logros y ahora mírale, ya es un mexicano con todas las letras, guacho, con la X en México, no de mexicano. Pues me ha gustado muchísimo lo de la réplica y cuál es lo que he flipado, lo de responder sin palabras, no sé, pero sé que es muy complicado hacer un desbloqueando logros y encima como lo ha hecho ahora no por secciones, o sea, del 100, 500 y 1000, me parece una evolución increíble del desbloqueando logros y se sigue el cabrón reinventando solo, Jimmy. El millón se acerca, confía en mí, guacho. Muchas gracias a todos por estar un día más aquí conmigo y sin más dilación, hasta el siguiente vídeo.